mă bruă amăng lŏn čar ană Dega ta. Tơdah ƀing ta quốc tế ta ư laih, mă bruă anai, jing ta ƀu tui ngă ôh, ƀu ngă tui ôh, jing đuaĭ đač laih. Yua hơget đuaĭ đač kơ ană ƀôn sang ta? Yua hơget đuaĭ đač kơ ƀing ta? Jing ta ƀu bơngơ̆t ôh. Ƀu bơngơ̆t kiăng ană anai ta, ta ƀu bơngơ̆t kiăng lĕ čô čĕ ta. Tơdah ta thâo pơmĭn hăng pran jua. Tơdah ta thâo pơmĭn prŏng hĭn kơ Yuan klin. Jing anŭn, jing tơlơi yŏng, tơlơi mă bruă, mă bĕ tơlơi soh Yuan klin. Brơi glaĭ, kơ ta mơčăm, ta ƀu quốc tế, ok. Anŭn yơh tơlơi yom pơphan. Anŭn yơh jing tơlơi hmâo lĕ, tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dega ƀing ta. Hrup tơlơi anŭn mă bruă hăng anai. Bruă hăng anai, ơi khua ta mơi thăm gir nao pơ Washington. Gir nao pơ quốc tế. Anŭn yơh tơdah ƀu hmâo ôh ơi khua ta mơi thăm, jing anŭn, ƀing mơi ƀu hmâo tui ƀiă ôh. Yua ƀu hmâo ôh ơi khua ñu đĭ nao pơ quốc tế, ƀing mơi hmâo thâo lĕ ƀing gih. Hmâo pơdah kơ ƀing gih ôh. Yua hmâo laih, quốc tế ta ư laih, tơlơi mă bruă ƀing ta, ƀing ta ană Dega ta. Tơdah ta mă nanao tơlơi soh Yuan klin. Anŭn yơh, jing ta brơi glaĭ pơ ơi khua ta. Ơi khua ta nao pơ Washington, nao pơ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ñu nao mă bĕ tơlơi soh ƀing ană plơi pla ta brơi ơi khua. Ơi khua pơdah pơ quốc tế. Anŭn yơh, jing hrơi lăm lăm, jing ta mă bĕ brơi abih bang kơ ƀing ta, brơi glaĭ ơi khua ta, ơi khua ta nao pơ Washington. Yua anŭn, jing pơdah kơ tơlơi Yuan klin ngă tơlơi soh kơ ta. Čang kơ ta mă abih bang anŭn yơh. Anŭn yơh ơi khua mơi thăm ñu tơlơi anŭn kơ ƀing ta. Ơ ayŏng adơi, kâo anai jing tơlơi hiăp ƀing gih. Kâo anai đĭ nanao pơ Washington DC quốc tế, ok. Yua pơhiăp kơ Yuan klin tơjuă ngă sat ƀing ta. Ƀing ta mă bĕ tơlơi soh Yuan klin. Anăm mĭn kơ Yuan, Yuan ƀu hmâo Yuan. Ta nao pơmă tơlơi Yuan pơ Hà Nội yơh. Ơi khua mơi thăm ñu laĭ. Ta hmâo nao ơi kâo ƀing ñu, rai pơ ti blŏng kơ ƀing ta. Tơdah lŏn Hà Nội ñu, ba rai pơ Pleiku ta. Jing ta thua kơ ñu. Anai, ta ƀuh laih, ƀing đô ta, dŏ mơ̆n. Anŭn dih ñu ngă lŏn kơ ta. Ta thâo laih, tơm ơi khua mơi thăm ñu ră ruai. Ƀu ñu, čang ta gir tơlơi mă bruă anai, yua ñu dŏ pơ Washington. Yuan klin, Nguyễn Văn Phúc, ñu dŏ pơ Bắc, ñu dŏ pơ Washington mơ̆n. Ơi khua mơi thăm, ñu dŏ pơ Washington mơ̆n. Anŭn yơh ta laĭ, tơlơi mă bruă anai. Jing laih ta laĭ anŭn, tơlơi mă abih bang. Yuan klin mă bruă hăng Mi. Ơi khua ta mơi thăm mă bruă hăng Mi. Tơdah ta thâo pơmĭn anŭn, jing ta mă bĕ tơlơi soh Yuan. Yuan klin, brơi glaĭ.